Anis an lína den céadúir an ghlear tá Antóin Ó Cléirigh Príomhoide Scoil Oilibhéir sa Chúil Antóin fáilte go dtí an chláir? Hi, Angar, my gur míle mágad as chur a dum. Okay, Antóin, tuigim go bhfuil tú agus an éireann na Scoil Oilibhéir an gnáthach na léonnta seo agus le muid fhí cúpla rud mór tá dhéanamh goibh i gceann tamil bhig. Dús bhís le beagání intin dún fhí stair Scoil Oilibhéir agus roinnt den na mór céimena atá tóca goibh thar na blianta? Well, cad is óig me. Stocha bhí blúiseacht sa tíirins na seachtaí. I dachas sa chur fáil tríomh na goige bin blúiseacht a bhí ar fud na tíre ach haring mí haramar hartig mar haring se hain agus grúpa tismóirí le chéile agus thosaigh siad le Gaelscoil le híos I Mallis Lanchéir áit a bhíoch an stáisiún na Raidió sin an aice le super value agus bhíidir bugad timpplain sin a feidh tamalaín ach an sin in 1983 sílam fórsíad an síomh seo sa chúlhín síomh áling I measc na ground agus plandaí agus tá sé chud las le tá sé cosúla scoil tútha go háirir in teirigh agus tamid an seo ó hinna le. Madidir le sais mór imachtaí sa scoil is dócha tá golóir buinte amach in na scoil anna bheag sin I ggótha exactly a cúdaí gur nói. Agus tá golóir buinte amach heh sport a heh ceol ó heh rince na gnéthe agsúla cultúrtha is dócha. An sin bhí gráine go bháinnig mar phríomhaide an cuid is mó den am sin ar fad agus da gráine as chur bliain ó hin agus táise sinnific ó hin. Agus stocha thuigh board nua lomsa in 2000 is a 50 agus thuigh an board gur bhahan rud é cólaán poiblí a dhéanamh sais le fálamach go ddíireach cad dó heasan Scoil Oilibhéir agus cad becart doing a bheith ha dhéanamh le go méid fís choléir a gcuin agus go méid luchanna soléire a gcuin agus go méid istigh daoine go bunúsach mar dom cad dó heasanid. Agus rinach rud anchuimseach sin nach mór gábhlíon ó hinna is. Agus tháinig cúpla rud a reis. Stoch an céad rud ná go raibh deacháil ar an scoil. An rud rud is stoch an á go raibh idir ghaltaí agus hismóirí bhí siad anna hásta leis an scoil agus dus glímar é se amach don phobal mágóid ar fad ní déireach páistí na scoile inis bhí ar galtaí a gceist ar hismóirí bhí grúpi fócus bhí ceist an óir ar lína rinne mar éireacht sa tagabháilí anamh leis an bobbal generálta so bhí deis ag Mhín na háite nach go bhéon bhainte go le Scoil Oilibhéir fiú a gcuid tuairimí a nochta I le na háite. Agus mar dom bhí sé anna dhearfa cánig golóirí rasúrá go raibh deach cáil ar an scoil go raibh cáil ar an scoil go raibh go máling hacadú go raibh cáil ar an scoil gur bhuiine mar rudaí amach ó heh sport ó heh ceol ach cumála sin na tháinig sé amach gur raibh an tuairim an greibh sin nach mór dóhéanta áit a áil sa scoil. So thuigh an board is doch chun aigehort ar an bhaibh sin thuigh an board gnenimís gnachimís leis an darasrá le go méid gur scoil gáthroch go bheith gunning ach le takeíocht le rinne mar ní hastíóing is a bheith dulóhlín go bblin gan is a gin cadtáisiúil tá i géirí go méid an rhaine dachas sásta takeúling is rá tá an téile bhein agus tá an téile bhein gach hánig sé eis go láidir faríir in san cólaán go me gribh anna chud an diamá ar golóir daoine ná éirí lá áit a áil sa scoil dábáistí. Agus bíag sé stocha fear nó bregus nó ceart nó mí ceart ach tá gon héin tásaigh gachtainna hála sé gach ile bhliain go fadas tam sin se hála sé nach raibh mar an áit a thuirt de gachtainna agus níl a kaint mé ar duine op ar tam kaint I brachar an líon ar dennar daríag nach mór fihe duine fihe páiste gach blion nach raibh hí siad na géirí I dachas tríomh na goige áil agus ní raibh an ann freistallarthú mar tar éis dún lecha le de hailg de fórcha blianta áil a ní bhíoh mar an áit na fácha so thuigh an bord banistíochta gur ceartúing mar scoil sa phobal ní scoil príomháideach sin ach gur ceartúing ar níhallí ana freistal a réinge a bhí a géirí I dachas tríomh na goige áil dábáistí sa táid I lár an fráise sin an is
stocha go digi tú héin is rud anna chasta é sin leis an Roinn agus chaig tú is tógann se elm stocha ach tá an bord banistíochta tumanta prastal an bubble mar gord. Cofadagus is féidirling, look at ní féidirling agus tásúla go méid an deacháil sin ar Scoil Oilibhéir gan demlína agus go méid an túfástíní géirí áit á sa scoil. You know, I mean, ní féidirling glach le 3 round or colour round glach líon ó héir na tanga de agus ní mar sin de ach mar scoil agus mar bhór banistíocht tamid sásta glacha leis an dar round amach an seo chun an deis sin a leathnú amach de éinge tuchatá tá sic an féil tá an Gréige ag fás agus sú fás tá na Gréige scoilna ag fás ach an rudtá tarlant inis má abhamis gur chosig sais an glúiseacht is mód ins na seachtadí tá anna chud daoine fást inis tá bónarm a drastal le Gréige scoilna iad héin so tá méid na naoine le Gréige líofa éis fás agus tá siad sanna géirí rud a chéine áil dá báistí inis so tá sé sinna chur anbhrú ar Gréige scoilna ní déir sinna tá sa gom so bheith caint le príomhoidí Gréige scoilna eile tá gach Gréige scoil phríomhrú ó héhhéir just don na níán. Is teanneocht é go bhfuil an dar rang ag dul roiig ó bhíh an áir seo. Agus darna fédlam just a bheith sulú déagna sin tá an beag gá rang níán gon a bhlíonn se chuún. Sin de bhar an éileh eisceachúil ar fad a bheann am lína. Tá líonn se an go gan lachamíd leis an dar rang níán. Beidir demlíon ó hin bhí rang dúbalta gon agus beidir leis is demlíon in ribh sin bhí rang dúbalta gon. Mar orintanta ní féidir le tá bíonn an méid sin daoine a déanana bhéirtas agus tá don bhlíonn se chuún tá spásaún sa scoil. Tá seomraí a goin is féidirling glachaló. Don bhlíonn in íag níl spás sa scoil. Tá caithfidh an Roinn Oideachais teacht agus takeúling má táid chun lena roiig leis so tá de glacha leis an dar rang don bhlíonn se chuún ach ní hin le rá go méid an dar rang gachil a bhlíon amach an seo mar a dagan an Roinn ar board. Okay, so tá si bheith glóg forgan of nua an Roinn bhfuil? Nadidir an forgan of nua tá tastal nó dír go gordís leis an forgan of seo ní altar mé ní inultóir mé ní lisa gom cadéan réit agus fear an bhaib sin tá go nachfuil mí de géirí bheith ag boga ó agus tuige míid le gach tionscnamh mar seo bíonn tamilín caite ins na bohan ré a bhéanta agus mar hála sé bhí mé scoil bhí mar hir gona mar le rogan le frí sin ar beach mé gona mar an teach caite agus bhí mar ar cuatar scoil agus bhí seomar ré bhéanta agus bhí sé hall bhí sé go hall an bhí sé geall bhí sé 4 nóbacart ó bheith 4 bhí sé 10 nóbacart ó bheith 10 bhí sé go hallan agus níl carhanús ar na bohan ré bhéanta ach mar bhór banistíochta ní mar darm ní mid géirí bheith dul ó bhlíon go bhlíon i géirí fáil amach well an gaithmid bohan eile á an bhlíonn se cúin nó cáilgóirmid na ranganna seo so tamid na fóise sin fú agus this próise sé tuige míid é sin ach tá an bór banistíochta i géirí gnéan for é seo ar bhealach chóirsa céimnúil seachas díreacha mar tascún ar fad an ahrú chóirsaí. Okay, and bhfuil nó an spás a bheith chun an scoil a gúbailt? Well a ríist sin rud le hobrúach ag an idir an Roinn Oideachais agus an bór banistíocht an bhfuil tú caintear spás. A spás chun, like, mátá tú chun an dara rang a chóras seach gach bhlíon, like, tar éis roinnt blianta bheith an líon daltaí sa scoil a gúbailt der fin. So, like, sa náit an bhfuil sibh inis is dea áit, dat na go mar an áit. An bhfuil nó an spás ar an sort campus chun an líon de seomraí ranga a gúbailt thar na blianta tá amach rang? Well, stocha gan Dulles Jackson in Mion sunríonn sin tá spás seo. Tá bailí agsúla ní héige méid agus mar dorm ní héige méid gachéad dahad páiste sa bheith go pusú saríthe tuigeann doin. Ach tá spás an seo agus tá féidirachtaí fiú mór himpel na scoile an seach, tá sé sin ar fad le lé leis an Roinn agus ríist le tá mé géirí go méid an Roinn sásta takeúling agus like nílénge i géirí nach mé spás de fátí tá sé sin soléirní enach sé ein cíl. So frí láthir ceapam héin go méid spásí go méid spás tá tú caintear sosa lón rudí mar sin is féidir éis sin a bhanistú tar líonn sé sin go méid
in Anna Scoil. Ach, agus tá campus áling a grin, agus tá muid géirí sin a chéamh nu. So béisih ag glóric tá sibh an próséis chun in eisteacht réúnta mhór all An Roinn Oideachais like onas go méid na ranganna sa bhreis ar fáil like an é sin tá sin ag tarlú bhfuil? Well tá próséis sin tusna leis an Roinn agus okay. Just mar derm tá sé fadálach tá sé casta ní aon tú freigraí hairíthe agus tuige mé sin tá na Scoil na satír. An bhfuil sibh ag glóric ag an pointe seo takeíocht ó na badatóiríáitiúil a faoi nó bhfuil sibh sort déile leis an Roinn amháin? Fuil áthar táid stocha fuil áthar táid a géirí an bhlíonn se Cluain a agrú agus a bheith cinnte gohfuil na hacfaní a gcuin le lecha leis an dar aráí ná. Amach an se tá chlár ibre agus chlár tógála ag an Roinn Oideachais a críoch nóig an bhlíonn se Cluain ceapan. So ní mid mar cuid an chlár sin mar hála sé seo le blion go leithin ús na mar sin. Ach is tócha gan dulaisteach go mions na sunraí mar a dúm tá an rud ná gohfuil an bord tar éis an cinenne dhéanamh. Okay. É seo dhéanamh mátá an Roinn sásta takeúling, so is próses é sin. Is John Yocht agus tá férsúla gom go dheoí sibh an in eisteachta ón An Roinn Oideachais. Beidir go dúci mé arás cógad gan roint Mhín an an bhblionn acadúil se hiúin mata inniuocht a gréibh ó thaobh an dea-thionscnamh, you know. Tá stúla go méid scéala gon, yeah. Just tá ceiste bháin eile gom Antóin, tuigim go méid sibh Scoil Oilibhéir ar bhar léonnta siad an saoire go lua agus tuigim go raibh bliain mar dúirt siúin gnáthach go bhfuil an líine. An féidir beag an líráidún faoin na himachtaí is mó spéiste a rinne sibh sa scoil líine ó thaobh na báistí de agus beag an faoi cadatá planáide goibh sa scoil sa seachtaí atá marrán? God sóig me. Look at legamid anna bhéim ar fáistí gníomhacha agus ní hé, níl mid ag ghlach apát in éon chlár speisialta a aonúd ach mar hampla gacha le fáiste sa scoil déanann siad ar fad och seachtaí rinca Gaelach, déanann siad ar fad och seach, déanann siad ar fad bon an cura seachtaí yoga, déanann siad ar fad cura seachtaí zumba, déanann siad ar fad trí bhfuil terma umláán de fel Gaelach agus de mont. Déanann siad an rang corpatachas leis an múntó ranga sa bholachar sin ar nói. Déanann gach páiste sa scoil ó rang a hAntóin, déanann siad ocht seachtaí ceachtaí na snábha. Bíon na hard rang, well fiú ó rang a hAntóin go ríist, bíon siad ag réit cúpla orsa teachtain, téann na múntóir tar múntóirí har a bheith takeúil agus téann siad ar fad ag réit lo. Lachan siad part in rang cúisiún séad, lachan siad part in rud an marathon kids, so written siad marathon harcúpla mí agus bin lámór an sin a seantraf is stad Martin an sin chuné sin a kilóra. Tá rang sé hir ar an gaparú a gona mara sin nós atá gin agus nach bhfuil ag ná an scoil na hiile. So of course the orchus le héad 10 rang sé siad chuna mara feag de lá gacha le bblion. Agus bín siad an múna a gin ní hé go déimi dam chuní de hort go de onad achtriíocht an ordé go mar sin fanan siad le maná tuthe is tá si dúr cosú leis an taí a bhíon ag dégóir an taí fanan siad leis an maná tuthe tá ifigí a gin ar cías agus seomarang a gin ar cías agus múna mí díd hí ran chaimid na tránónta ar an trá má ag an daine ar Twitter a gin sin as Scoil Oilibhéir feici siad ná sin lá de green grafi láthir den na himachtaí ar tarasúlacha ag rang sé hir agus tá sé sin har a bheith tábhad a chumar hahí dus na páistí sin is do ar nói fecinn siad an Gaeilge mar hanga bheo an fphobal tlusin siad daoine ag labhairt na siopaí as Gaeilge, tlusin siad daoine tuairteach an bhadra as Gaeilge, tlusin siad páistí ar choí slóhéin ag siúl na móthra ag scrada ar a chéile in Gaeilge ag airgónt le na chéile trí Gaeilge. A cumála sin tagan forbert ulmhór ho síalta orthú. Is mór an rudé a bheith as baile ar feag deile agus tú dóigh bliain dís. Ag tá sé lethre ó bhí mar ag dul go dtíon bheith tuchta go dóigh. Tá sé umland fúlanis agus is mór in na páistí seo fálamín si gan túfás fú héin agus faoi riine eile agus fálamín si chunas mar tála daoine eile. Is rud har a bheith tarmhach agus tábhaducht an scoil
tá dacratí leis an ói agus tantáling a ríis tá foran dochhaid a takeúla gin mín tá burt troir múntóirí éis seachtain umláán dá féil chótsús le dul siú go Conamara agus ní bhaid sí déana airgid bheith seán ina dachas na hin mar sin chuna bheith gobar fé ceúirt lí an aigen leis na pátí seach an airthúdómh agus an sin tá na múntóirí an se ag go baile bíon orthú barnaí a líon an seas an siúd bíoh dúlagus clós a gceist nó tréáil na fórna so is rud ulvór don scoil ar fad agus tána tuigeann na tiismóirí gur rud an a bhór don scoil agus tá bíon na tiismóirí an a bhréach agus tuigeann fiú tiismóirí na ranganna eile gur rud santa subtáh do géis se líonann sé sin mé le mórtas can rá bíon closáasta iad ag gáil teachtar éis de lá agus iad tar éis fálam an sin ar nó bíon an cumíach agus an cáine airtú gan is rudí mór sin is na scoile beag rang a cúig dul ar fros hairíthe mar ulbhúáin don tros rang a sé ó heh a lína de i mid lechapá tantáling tá mid an sead cúig na méid ón dríocht so bíon deisi gunn dul sios go dtí na cairlanna a lína an sin gomininic agus fiú níos fearr fós mátá imachta éigen bokáilte ag scoil mar an nompíon an scoil sin suas ó chúisna agsúla chuirtar lécaring agus bíimiid an risíos so feimid an tú fás freastal ar dríocht agus camera tan lelan an sin Harbheith takeúling agus fiú tá bíimse agus mar bhúntógus mar fríomh a Gaelscoile ar nói bín sú a gom ar na ríise ach tá an lelan an seo im a bhláin sér Harbheith takeú do scoilena ibar a héin agus Harbheith takeú don Gaeilge ibar a dó chuirtar annachchuid imachtaí dá hangdacha agus imachtaí trí Gaeilge ar siúl agus bín lucht na Gaeilge tapi golóir gearán í dhéanamh nóras gá ach ba ceart doing é sin ahan agus é a bhóla freisin. Agus just a cúpla ceiste bhres as bar mar tligan a mín si bh úsáid an linn snáb a freisin? Ja, téimiid Felgadín linsnáb tamid frí áhartá ran 3-4 sé dó le an gach seachtain déine si dahad na méid ceachtainna tam anarmrá gur féidir le gachpáiste sa scoil nach mór snábhan is. Ok. Nor dairn se tú go mín daltaí ag fellm rinke Gaelach an cíann sé sin freisin sort céilethe comai? An dáhad bfuil bíon céilethe goin mar scoil ag ócáidí agsúla aber mí si a hena chás seachtain na Gaeilge nó agus bíon céilethe goin mar scoil an go céile agus im líana de seachtain na Gaeilge hánig golóir scoil eile an se agus bhí céile bhór goin ach so den is rinci céile níos mó ná rinci Gaeilge aber mí seach fellamí siad an rinci na set rinci sete agus fellamí siad rinci Gaeilge agus tagan múntóir isteach chun sin a bhrúna múntóir le ar nó le cáilíocht agus le skillan a nachhfuil le gach múntóir eile sa tír. Tá denmid mar dom is scoil jog sin tá sé orintanta chuintse breúing bheith lechapáirte in gach ile rud a ceapmid gur fearr é sin agus gur fearr a bheith faoihrú gnóthach seachas páistí ina sí timppla mar ní bhíonn simime gachpáiste sa fel ní bhíonn simime gachpáiste sa ceol Barling gan an bhéim a legan ar an sport gehinnas go homláán agus neamhard a héanamh ar cuasaí cultúra agus cuasaí ealaína agus cumála sin Barling go méid páistí lechapáirte sport agus go bhaid speisiimirt is scoil beag sin faoin gachpáiste speisiimirt bí mi gimmert na scoil eile agus ní bhíon nach rang sé gimmert agus bíon rang 3 4 agus sé gimmert lingna agus tá rudí le fém an sin cumad de fáistí Tuigem go an bainte go le cuasaí CLG a caint faoi rinke an ó céilethe scribnm dó chuig na cláistí saoire sa gcuid ag na raibh mé mo éigor agus ag déanamh na céilethe gach lá agus bheith mé cósáasta má raibh mé an gach deusa a dhéanamh má raibh sí fellamithe gom so ceam go sé ionach go bhfuil daltaí óg ná sin an fellam fao cén cuí a dhéann tú an deusa seo nó an céirí sin sí go híach Well mar dom da look at is so go tucht an eile mission ar inci céile ar fadagus tá golóró go man is ní hé gofuil me sé ige dólagus an chuan damda a bhchan don rinca Gaelach níla me géir go méach na pátí má an stoch an dearchatá gomsa ar tá scoilna
rinke a mohan sin agus lachen siad parts na comórtis agus caig gach cos a bheits an ard cartig an an cart caig na lábh a bheith mar sin bail lomsa go mé gach pástas a scoil seo in ann dul tríd na rinki sin cosú leis an gaiach nóir a bhí maróg agus go méidir seábalta i g an demlína a bheith kosher áit no a bheith ócád éig na stíigh sa car go méid is go conas Baile ní en of no sin hinchen no winter air no tuntatori gemerk na rinky sin ar all skulls gemer an ní chaig si a bheith céad fan géad for ach dig si na glúiseachtaí agus dig gemerk tiiscin de cethir na rudí se. agus sin tá na pátí hir gona marin is agus tá si dá dhéanamh gacilí agus tucha si ras agus beg tuntatóí agus drohadalún agus cúpla rud all sco. Bhil mé antá na bas na céile sa cuasí cáisí Sarah Scoilach chun teachta dro dean aglah Antóin is deaneocht é nach bhfuil go bhfuil an éan gcuilge cláisina tolcan uscailte inis nach bhfuil? Tá go bhistom tá gaig go mála agus tá cuid darnátaí héin tar éis tusnúló look at the bíimse sásta bhar is tócha éon rud a chrochíon deisina leabhartha deisina tanga donga agus sa counter shot is mahan rud é. Má tá tiismóirí ábhar a freistal ar scoil Bealtaine is mahan rud é. Tá an táling tá anna Gaeilgeoin le scoil Caitríona tá anna Gaeilgeoin le Coláiste Mhuire agus beag amach an seo anna Gaeilgeoin le Coláiste na Tulcan. Tá forg na bra bhí mé thuas an sin tá gacrúd ag fécin go mas só gluim gach i le bheannacht ar siú go